2026-cı yılın yanvarın 10-unadan iş grupası iki yıl için maasus planı kursun lääzım. Bu bir denemäk proekti olacek. Будет иметь характер пилотного этапа и будет утверждён приказом министра образования и исследований. В указанный период Bu programayı üüretim ministerliin başı imzalayacek. Biz deneyecez bu proekti iki yılın süresindä. Deneyecez onun uygunnuunu hem faydasını. Analiz yapılacek. Çıkışlara görä biz belli edecez, ne türlü diişilmekleri lääzım geliştirmää bu programaya. И необходимости корректировок задач и план, который мы поставим перед собой. Eer bu programa başarılı olursa, o Moldova hükümeti uurunda kabledilecek hem imzalanacek. Bu takım o beş yıla kabledilecek. Мы предлагаем период именно на Biz teklif ederiz, ki gagauz dilini ilerletmäk milli programası beş yıla kabledilsin. 2028-ci yıldan beeri 2032-ci yıla kadar. Bu temelli bir programa olacek. Onun geliştirilmesi için türlü kurumnar cuvaplı olaceklar. Учреждений, которые мы представляем. İş grupasının azaları gagauz dilini ilerletmäk milli programasının pilot variantını kurêrlar artık. Onun baş neetleri belli edildilär. Скоординировали ряд организационных мероприятий, которые будут проведены. Ne lääzım yapılsın? Bunun için aramızda laf gider. Koordinaţiya işleri yapılêr. Hepsi iştän tutundu. 20 günün içindä gagauz dilini ilerletmäk milli programasının pilot variantını hazırlayalım lääzım. İş grupamızın azaları açıkladılar, ani kuvetlerinä görä ne lääzım yapaceklar. Sanêrım, ani sonuçta kaliteli bir iş olacek. Oturuşun süresindä sölenildi, nelär şindiyä kadar yapıldı gagauz dilin ilerlemesi için. Sıradan hem açık derslär, klastan dışarı olaylar gagauz dilindä, yortulu olaylar hem milli festivallär, parasız gagauz dili kursları, gagauz dilindä kiyatların tiparlanması, muzıka fondların tamannanması. İş grupanın azaları çizgiledilär, ani çok iş yapıldı, ama lääzım olsun sistematizaţiya, bu işlär taa faydalı olsunnar deyni. Uşaklar gagauz dilini sadecä okulda diil, ama başka erlerdä dä kullansınnar lääzım. Gagauz Eri kultura bakannıın başı Marina Semönova yapılan iş için söledi. 2025-ci yılın süresindä yapılı iş için otçotumuz hazır. O olaylar, angıları gagauz dilindä geçirilsinnär lääzımdı, geçirildilär. Teatrumuz işleer. Gagauz dilindä spektaklilär koyulêrlar, konkurslar geçirilerlär, kiyatlar tiparlanêrlar. Ama cümnemizin arasında kaliteli propaganda yapılsın lääzım. Analarlan, bobalarlan işleyelim lääzım. Bu pek önemni. Komrat devlet universiteti geçennerdä üüretim ministerliinän birliktä gagauz dili üüredicilerinä deyni maasus kursları geçirdi. Bu işi ilerletmää neetleri var. Было решено разработать новый план. Теперь уже для учителей гагаузского языка и литературы, для Gagauz halkın istoriyası hem kulturası derslerini geçirän üüredicilär için hazırlêêrız kursları. Когда ещё существовала кафедра, ну, общественной дисциплины, там работала Светлана Яковлевна Романова по программе истории и культуры гагаузского народа. Bilimcilik uurunda da iş ilerlesin lääzım, çizgiledi iş grupanın azası, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin başın işini yapan İrina Konstantinova. У нас с 2014 года действуют правила орфографии и пунктуации гагаузского языка. Да, там есть некоторые моменты, которые необходимо 2014-cü yılda gagauz dili orfografiya hem punktuaţiya kuralları kabledildilär. Ama yıllar geçer, dilimiz dä zamandaş istemeklerä görä ilerleer. Biz bu kuralların unifikaţiyasını geçirelim lääzım. Hep ölä hepsi tiparlanan kiyatlar bu kurallara görä hazırlanılsınnar lääzım. Акцент на том, чтобы унифицировать правила орфографии и пунктуации гагаузского языка и унифицировать всё, что издаётся на гагаузском языке. İş grupasının sıradakı oturuşu gelän pazertesinä, dekabrinin 29-unda geçecek. Bu oturuşa taa çok uzman katılacek. Oturuşta gagauz dilini ilerletmäk milli programasının pilot variantı bakılacek. Valentina Çoban, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.